Je hearing kehang ke mane council along chepajut nang pusi neli rong asar jongjung lo, non dak Lungsi Ronghang Rong Development Committee la president lo, rong asar lo, dak council along chepajut nang te hearing kehang. Ta voiphit ta nanghang bomlo hearing ke. Sita council along chepajut ni si nelitum ha athak an High Court anta nelitum case pinangkoklo. Anke ha la case High Court along pen nanglitum aphan koson nangpu ke? Ladak lasi lamklar nanglitum pilo kelong ke? High Court along pen case pen ke je nelitum aphan je lason halo. Mane ladak jongsi nangtum chepajut-i pulote ha athak vangvoi pusi nelitum ke ako athak kedam nangpo. Jongsi dak council along jongsi nang sign-i pulote. Sai si lam arjing tung lang. Labangso longle alam ke aputhak nelitum la CM ke chingki son dolo ma? Acha, dolo lata. CM along, CM nangphalo. Damlo nelitum ladak. Lasi CM abang halaso arni nelitum rat chepangrumsi damlo, riso basa pherangke, risomar atum jokjak nelitum damlo. Halaso arni CM abang Amarsing Tisso abang nangpudo. Je lapu kalilo kole chepajut aphrang o nangtum la dui kor kiyang bong. Dui kor kiyang bong chepajutnoi pu nangpudun abang ke je dui kor kiyang bong abang ke je laso thiri aphuthak along bangpho atum patta kuri inghudet. Lake Kangbura Ronghang, Nobin Rongpi, Bolon Terang, Jari Terang, Jansing Teron. Labangpho atum laso patta alangtum council pen issue det ma patta pidetlo, amat nelitum charvo ser ke je lahenlo, dui kor chepangsamoi pusi Omor sar abang ke, EM Omor sar abang nangpudunlo. Amat alangtum aphan neli notice ta pilo. Amat alangtum dak dui kor ke chepajutji angbong alangtum vang haihedet. Anke mo pen nangli pulo bangpho atum si la nanglitum arong athiri amen ke alanglitum si patta cheselam-ikdetlo pusi. Halatum labangso nanglitum arong asor ma mate alanglitum aphan nanglitum la hala alanglitum ke nanglitum arong asor kali ma kalang? Kali. Dak arong asor kali. Alanglitum la non patta keklem ke. Halabangso ahut nelitum patta klempo pu nanglitum arong asor, hala arong asar la kadokave nangkachingvai rap sar lapuson do ma ave tangte? Ave. Ave la. Ave. Ajat ave. Ajat ave. Mane compensation kelongdunji amen pensi alanglitum abang ke patta abang nanglitum athiri abang ke patta klem-ikdet lapu. Kalang. Ko-an bak adang kethedun nanglitum athiri abang ke? Adang ke, adang thebi pen ke chiri 17. Chiri 17. 17 bigha. Hom alam abang 17 bigha, belo Karbi alam abang ke chiri 17. Labangso athiri nanglitum kachini ateng ke arta ko-an bak do-ik ko? Kachini ateng pulote arta ke thiri lo nanglitum arong lo he. Ti. 150, 200 bosor ke dopo ba. Athe nelitum ke thekdunde pinlang mati. Neliphu atum aphan thekdunde lang ke neliphu atum ta kepare osomar ne pine ahut pen lang. Ke neliphu atum ke non ke avepinlo, arnam arni planglaplo. Non nanglitum kopilo kenai ngen dei, kehang nanglitum non? Non nelitum akemang abang ke lalo, nelitum ke Honghari, Karbi Honghari atum pinak apot nelitum ke non amat ke thiri abang ke nangton pira, la thiri kachiterekji aphan le nangbor-i pite. Lasi council atum aphan sita choningri le he. La thiri abang le nangkaterekpi nangpaprap pira. Lale pu tovar abang e bonai asonte. Non ke thiri abang chiterek longle pin ili Karbi atum ajutang ke-e karjong harchi chingthur nangji. Lahai alam ta do bang phusar phisar atum kethan tekang alam. Lasi la karjong harchi kachingthur ta isi akam pi pina. Pu ini thiri ke dak ke motor ali padamjuilo po, thiri ke pu le bonai kok na pu le keme ahormu kalidet. Lasi la council asor mate la kala authority atum aphan sitame neli kechokche jongdam nangkokpo athe kala authority pen kosonsi la thiri pu theklor aron atang klemkle pin pen le kosonsi la kala authority pen tovar kepabonai abang ke ahukum kepek plot ma. Labang ke neli ta manghulo, athe nelitum ta committee sengvek, laso committee pensi nelitum High Court, High Court sitame nelitum so committee pensi kedamlo. Lasi High Court pen alam, ajat alam avepin, la-anchot ta kali si ako non council pen ta nelitum aphan pachini alo ave, thang pachini avepin pen, la-anchot ta kali, la kepasur arni lethot patumi si kepasurlo atovar ke. Laso kepasur ta nangpachiniji kali si urta nelitum aphan council hearing nanghang thurong. Council hearing nanghang thurong pu ta lata ako hearing ta nang-en thuthe. Lasi nelitum aphan ke nangkepamanghulo. Lasi koson aniyom ma pusi nelitum ta chemanghu prong, lasi nanglitum aphan sitame nangpachini nangkoklo, nanglitum ahoi pen inut bhangni atum aphan ba council asor tame patheklong ra kalang ke kalang pu pamatha nang pu alam abangsi isi message hoi si nanglitum aphan ta nangkachehanglo. Lasi pini penap laso atovar abang ke khangchek ra la thiri kepriji alam abang, karjong harchi kachingthur ponji, thiri kachiterekji alam abang le nangchingsaipi, nangchingvaipi, nangchingsaipi asonte meparji. Lapu le nelitum la rong, nelitum Lunse Ronghang arong asor pen akemang abang ke. Jongsi, ante la jongsi council authority pen nangtum aphan la thiri kachiterekji aphan, so adai apni nangchingki nangchethan. Je hearing kehang ke mane council along chepajut nang pusi neli rong asar jongjunglo, non dak Lunse Ronghang Rong Development Committee la president lo, rong asar lo, dak council along chepajut nang te hearing kehang. Ta voiphit ta nanghangbomlo hearing ke. Sita council along chepajutji si nelitum ha athak an High Court anta nelitum case pinangkoklo. Anke ha la case High Court along pen nanglitum aphan kosonlo nangpu ke? Ladak lasi lam klar nangtum pilo kelong ke? High Court along pen ke case abang ke je nelitum aphan je lason halo. Mane ladak jongsi nangtum chepajut-i pulote ha athak vangvoi pusi nelitum ke ako athak kedam nangpo. Jongsi dak council along jongsi nang sign-i pulote. Sai si lam arjing tung lang. Labangso longle alam ke aphuthak nelitum la CM ke chingki son dolo ma? Accha, dolo lata. CM along, CM nangphalo. Damlo nelitum ladak. Lasi CM abang halaso arni nelitum rat chepangrumsi damlo, riso basa pherangke, risomar atum jokjak nelitum damlo. Halaso arni CM abang Amarsing Tisso abang nangpudun. Je lapu kalilo kole chepajut aphranglo nangtum la Duikorakri angbong. Duikorakri angbong chepajutnoi pu nangpudun abang ke je Duikorakri angbong abang ke je laso thiri aphuthak along bangpho atum patta kori inghudet. Lake Kangbura Ronghang, Nobin Rongpi, Bolon Terang, Jari Terang, Jensing Teron. Labangpho atum laso patta alangtum council pen issue det amat patta pidetlo, amat nelitum charvo se ke je lahenlo, Duikora chepangsamoi pusi Omor sir abang ke, EM Omor sir abang nangpudunlo. Amat alangtum aphan neli notice ta pilo. Amat alangtum dak Duikorakri chepajutji angbong alangtum vang haihedet. Anke mo pen nangli pulo bangpho atum si la nanglitum arong athiri amen ke alanglitum si patta cheselam-ikdetlo pusi. Halatum labangso nanglitum arong asor ma mate alanglitum aphan nanglitum la, hala alanglitum ke nanglitum arong asor kali ma kalang? Kali. Dak arong asor kali. Alanglitum la non patta keklem ke. Halabangso ahut nelitum patta klempo pu nanglitum arong asor, hala arong asar la kadokave nangkachingvai rap sar lapuson do ma ave tangte? Ave. Ave la. Ave sar. Ajat ave. Ajat ave. Mane compensation kelongdunji amen pensi alanglitum abang ke patta abang, nanglitum athiri abang ke patta klem-ikdet lapu. Kalang. Ko-an bak adang kethedun nanglitum athiri abang ke? Adang ke, adang thebi pen ke chiri 17. Chiri 17. 17 bigha. 17 bigha. Hom alam abang 17 bigha, belo Karbi alam abang ke chiri 17. Labangso athiri nanglitum kachini ateng ke arta ko-an bak do-iklo? Kachini ateng pulote arta ke thiri lo, nanglitum arong lo he. Di. 150, 200 bosor ke dopo ba. Athe nelitum ke thekdunde pen lang mati. Neliphu atum aphan thekdunde lang ke neliphu atum ta kepare osomar ne pine ahut pen lang. Ke neliphu atum ke non ke ave pen lo, arnam arni planglap lo. Non nanglitum kopilo kenai ngen dei, kehang nanglitum non. Non nelitum akemang abang ke lalo, nelitum ke Honghari, Karbi Honghari atum pinak apot nelitum ke non amat ke thiri abang ke nangton pira, la thiri kacheterekji aphan le nangbor-i pite. Lasi council atum aphan seta choningri le he. La thiri abang le nangkaterekpi nangpaprap pira. Lale pu tovar abang e bonai asonte. Non ke thiri abang cheterek longle pen ili Karbi atum ajutang ke-e karjong harchi chingthur nangji. Lahai alam ta do bang phusar phisar atum kethan tekang alam. Lasi la karjong harchi kachingthur ta isi akam pi pina. Pu ini thiri ke dak ke motor ali padamjuilo po, thiri ke pu le bonai kok na pu le keme ahormu kalidet. Lasi la council asor mate la kala authority atum aphan sitame neli kechokche jongdam nangkokpo athe kala authority pen kosonsi la thiri pu theklor aron atang klemkle pin pen le kosonsi la kala authority pen tovar kepabonai abang ke ahukum kepek plot ma. Labang ke neli ta manghulo athe nelitum ta committee sengvek, laso committee pensi nelitum High Court, High Court sitame nelitum so committee pensi kedamlo. Lasi High Court pen alam, ajat alam avepin, la-anchot ta kali si ako non council pen ta nelitum aphan pachini alo ave, thang pachini avepin pen. La-anchot ta kali, la kepasur arni lethot patumi si kepasurlo atovar ke. Laso kepasur ta nangpachiniji kali si urta nelitum aphan council hearing nanghang thurong. Council hearing nanghang thurong puta lata ako hearing ta nang-en thithe. Lasi nelitum aphan ke nangkepamanghulo. Lasi koson aniyom ma pusi nelitum ta chemanghu prong, lasi nanglitum aphan sitame nangpachini nangkoklo, nanglitum ahoi pen inut bhangni atum aphan ba council asor tame patheklong ra kalang ke kalang pu pamatha nang pu alam abangsi isi message hoi si nanglitum aphan ta nangkachehanglo. Lasi pini penap laso atovar abang ke khangchek ra la thiri kepriji alam abang, karjong harchi kachingthur ponji, thiri kachiterekji alam abang le nangchingsaipi, nangchingvaipi, nangchingsaipi asonte meparji. Lapu le nelitum la rong, nelitum Lunse Ronghang arong asor pen akemang abang ke. Jongsi, ante la jongsi council authority pen nangtum aphan la thiri kachiterekji aphan, so adai apni nangchingki. Alam abang ke rong asor aphan ta parjuje, rong asar aphan ta parjuje. Alangtum jongjong si bonaidetlo, lapen ke nelitum non pini abang ke la le he. Latum abang ke koson tong la patta kakori longdet ne, labang ke neli mo ta than proi proi lo, seta patta kakori longlok abang ke latum ke la kosonnoi pu pala kethe keding atum pen kachelang kachepachini lason le bostu abang ke lasi nelitum abang ke la nelitum arong athiri pu abang nelitum aphan ke council pensi ho 2013 14, 13 14 aningkan pensi nelitum aphan ke lake Ronghang arong athiri pu aproman nangkepilo, bang DRDA, o DRDA ta ho. PNRD. PNRD pen ta boundary wall nang-issue lo, lahai a-boundary wall anta phangno laplo, non gate ta bang ingchin a-gate nangkepi do, lahai anta phangno laplo. Lasi nelitum aphan, nelitum ta nelitum arong pu approve dolor lake kalang lo ho. Lasi Nelitum aphan boundary wall nangpilor pen le kosonsi nelitum aphan patta nangkepipedet ma? Ho la kechokche atum aphansi kosonsi patta kepidet ma? Neli methang ta chininedetlo, lasi la angton kechokche abang ke lalo, la Kala authority atumlo. Lasi la council lo, Kala authority, ladak kevang ke alam ta vangpo mene, sitame nelitum thek-un-edetlo, mondol atum kevang patta thek-un-edetlo, bang totally si chingkilaplo, chethanlaplo. Bang tangka pen ajoine, amek palulap ajoine, amatsi bang koson koson pen klemdetlo, nelitum ta kopisi netum aphan patta nangpipedet ma pu chetarlip chiri tarliplo, aphi bang ne la bangpho atum aphansi patta pidetlo. Tangte la bangpho atum aphan la patta keklemvek atum aphan nanglitum labangso thiri anam ke nanglitum longvek nangji pu nanglitum kehang lapuson. Thiri anam ke lake nelitum si long nangpo. Athe nelitum ke High Court pen ta nelitum aphansi verdict do. Guwahati High Court pen ta nelitum aphansi verdict dolo, nelitum si long nangpo lake. Athe area punot nelitum area alongsi do. A-map le langdam bosta nelitum arong a-under si do, nelitum arong aphansi bang boundary wall ta nang-issue lo council pen ta. Lasi la compensation le long bosta me lake nelitum si longvek nangpo lake. Yang ke labangso tangka nanglitum aphan thiri anam atangka abang nanglitum aphan nangpipedet pute nanglitum labangso arong pen nanglitum pisa long atum aphan tui. Puji mane nelitum ke la ke ako High Court tame ako damthu nangkokpo, latum aphan action en nangkokpo athe alam abang ke. Lake nelitum ta pu ke athe thiri alam pinak, lake mo nelitum ta non le dodun jai pote mo la ho phusar phisar akarjong atum anta ning samselo ba nangtum nangmethang ahem ahum purti anta nangtum cheraidun thekthe pu. Aning kechoi dokokpo, phusar phusar akarjong harchi atum anta. Lasi nelitum ta, nelitum ahum purti pinak apot, nelitum arong ahum purti pinak apot labang ke nelitum si longvek nangpo lake. Nahok tame nelitum kedam nangji adim an kedampo, ingpen alangtum ta padam an padam. Lapulo sitame la nelitum ta committee ingtangkring, a-committee do, nelitum arong abang aproman potro nelitum do-et, patta abang latum aphan kachonghu pen klemdet pidet abang ke nelitum chinine. Lake. Non kejutsi karju abang ke lapuson lo, non nanglitum council aphan kosonsi kepachinipo mane, nanglitum labangso thiri alongle anam tong nanglitum council aphan kenangji pu nanglitum kehangji ma? Matangte labangso alongle apharman nanglitum aphan along aprek adim nangpinoi pu nanglitum puji the vet ka? Kalilo, nelitum ke la nelitum arong pen ba ne laso a-committee hoi pen abang ke nelitum ke alongle ta la ahin an ta nelitum si chelong-et nangpo. Anpar ke la compensation abang sorkar pen tangka nangkepi do pusitame nelitum si longlap nangpo. Lalo alam abang ke athe nelitum nahok le lapu alongle le bilek nangpidet pusitame nelitum ke cherung cherek apoisa ave, keduk kelak arat saide. Lasi nelitum ke karjong archi kachingthur aphan apoisa nangkok-i. Lasi la apoisa ta nelitum si long nangpo, alongle ta lake nelitum si long nangpo. La, la. Tipit ta tirek nangkok. Tipit ke nelitum ke chiterek nangkok-i ke. Bang alongle kali lake, Angbong Teron alongle ta kali, Manai Terang alongle ta kali. Lake Lunsi Ronghang asor alongle. Lake nanglitum a-map pen langdam sita dak Ronghang arong alongle lo. Anpar epui mek pen lang sita lake Ronghang arong alongle lo. Puthek dak lo ke ya. Lake kepachobei alam ta ke, lahok alam ta ke lo lake. Mondol SK atum anta chini pame, laso alongle ke Lunsi Ronghang arong asor alongle pu ke Mondol SK atum ta chini pame. Anpar chot ta kali si Kala authority hala Joint Secretary Tensing Rongpi ta chini pame. Lasi anparta Land and Revenue EM Amarsing Tisso an sitame chini pamelo je laso alongle ke Lunsi Ronghang arong asor alongle pu abangke. La-an chini ada aphi sita klemdet abangke nelitum ta kopulang ya. Sai isi alam arjun kelang ke hai. Nanglitum lo bang phong bong pan indir kelang, nangtum rong asor bong tadi. Te la nangtum rong asor bong pan nangtum char chingki dam ason dolo ma? Kachingki ason dolo kalilo, nelitum ke bare bare lo kepha. Bare bare lo kepha ta vangve. Anke hala inut abang do. bang achopupo Kabili Ronghang mate Kangbura Ronghang pu. Inut vangpo, koson mati kali ho pupo, nelitum kethan unpo, to nanglitum ta kachonghu kachongha pusitame patta abang klemdetlo po, la patta keklem akhoros abang nanglitum longpo. Anke lake Kabili Ronghang mate Kangbura Ronghang kevang ke lake amen ke patta along dodunlo sitame latum aphan chingvai dam ne chingvai damde ne sita aphi ke abirta ave. La nelitum ta lapusi kachini le he, la High Court punoi, Supreme Court punoi, ba la-an kalisi la Lower Court, Judicial Court along an pen alam pusitame case dokok aphi pulote madu sita laso adim mane laso adim aklong kedam longlelo pusi nelitum ta kachini le he. Lasi kosonsi neli non la kala authority atum aphan ta karju kangtung le he. High Court a case dobom solibom ajat alam klardak avepin pen la kala authority mate Joint Secretary la Tensing Rongpi chepathek pen order kepidet alam abangke neli ta manghudetlo. Manghudetlo, manghudetlo sita non puta neli bujijedetlo laso alam ke High Court si kethe ma, mate la District Council tong kethe ma. Kethevet alam pen pulote la man kedo High Court aphan ta aman pipedet asonlo. Kalanglo. Lasi contempt of court mandetlo. Lasi la totally adaito pusitame neli la kala authority Joint Secretary la Tensing Rongpi aphansi adaito che-en nangji pusi neli pini laso a-news kepha pen strongly la cheparpu nangji pusi neli pulo, puthiplo la abangke. Cheparpu nangpo. Kosonsi la-an adaito kethe alangli keklemdet ma. Aphan alangliphan choningrilo, alangli ta hearing nanghangbom, neliphan halaso ahut alangli nang-arjulo, lasi neli chethandunlo, lasi alangliphan pulo je order rong asar ahin pen order pinoi paklembom mang, mo nangtum tangka poisa longji pulo, amat neli ahin pen thakdunlo, alangli Tensing Rongpi aphan, alangli nangpulo. Je paklem dana ho, sar lake upai avelang, itum phisar phusar adin akai pen ko-an dak puruk athiri apot, athipir apot, lasi karjong harchi ingthur pondet mati ke sar, itum ladak ke order nangpirikthi pusi. Amat alangli Tensing Rongpi pen nangpulo, ta thiklo sabra nang kepu. Lasi karjong harchi chingthur pon nangji, ahoklo nangpu ta itum Karbi aron niyom niti do. Apot thiklo, apot laso abangke neli ta nangchorolo lai son son abangke pusi. Lasi ako, ante, ladak ke lapu kalilo, te nangtum dui kuraki bong chingvainoi pulo, lasi karjong harchi ingthur nangpo alangli mas nangpulo, lasi non ta alangliphan choningrilo, Tensing Rongpi aphan, alanglisi non ke daito nangchi-en nangpo. Isi la.